Nish, vimre kind pizza biog ad agus chursi ama agus lanamid lishin anish. Giantu gavuil clor ama de chud irnrod airn os mahora machagob. Han train ig fogant bloch lia ig a shach de clog agus stricken she trolley ig ronomat kona handig. Agus gan auris ta archna stadana ig sule idir an daling. Stoppen she ibort lisha, ig gawil limini, ig male, saravur, agus ig ilarne. Tam ikon kubli kesht a ragart anish bunahe ern gloram arhaza. Multurig, anava. Ketian. Kevade ama a hogan she ern train a gwal o stasiun Houston gudi an ravur. Cart galore, so gan auris fogan an train bla clia ig a shacht, agus srikin she an ravur ig a de a chlog. Marsin togan she shin, aber lome, hocht, ne, a de a chlog, 3 hours a chlig. Agus ta mechon eis an a scrive an arde. Nish. 3 hours a chlig. Anava, boga mi de raig, marsin. Tarnach eist, cain tachar a hoganse an turas fadi ennaf. Mar sin, feimra dúirt me, fógan se blá clia ag a seacht, agus strichin se an cian scríbe, trálí, ag gá nómat chun a hendig. Stóca go bhéith míst e sin a ennaf ó sáard le chéile. Mar sin, cordamíd an is. Fógan se ag a seacht, so mar sin a 8 chlog, a 9 chlog, a 10 chlog, 3 hours a chlig, agus tá 28 nómad fáca. Cúrim é sin in norda. So an turas fad, tógan sé, 3 hours a chlig, nacha, agus 28 nómad. Anna ba. Muna mi trí las cianín rud biog níos dacra. Anna ba fad. Nish. Okay. Agus tá an cheisnís fuidir chum a chéanna. Má ágan cór baile á clia ag a cúig taréis a seacht agus sricin sé maile ag a cúig chuna né, cén difríocht atá idir an taum a thóg sé ar an gár agus an taum a thógan sé an tréin an turas sin a dhéanamh. Mar sin tá cúpla som le déanamh a ghaing chun é sin a dhéanamh amach. An céad rud, chahamíd an achar a thóg sé ar an tréin dul ó bhlá clia go maile a dhéanamh ar dús. Nach bhfuil an ceart agam, duine míad é sin anois. Ok, so chric sé maile ag a cúig tar éis a né. Agus tá mbeadh chun an t-am a d'óg sé blá clia a thógant ó sin. Nish. Cúig luda a náid sin a chúig. Náid luda a náid sin a náid. Nó né lúda a seacht sin a dó. Mar sin de thóg sé rá uair a chlig agus cúig nómat an tréin an turas sin a dhéanamh. Nish, chric sé maile ag a cúig chun a né. Is tá mbeadh chun é sin a scríobh. Agus dóg an cór blá clia ag a cúig tar éis seacht. Mar sin, duine míad an som. Cúig lúda a chúig sin a náid, cúig lúda a náid sin a chúig, 8 lúda a seacht sin a héan. Go brá fad. Nis, thóg sé uair a chlig agus chuig at nómat an gár an tóra sin a dhéanamh. Nis, chun an difríocht a aimsiú, chahamíd tóras a dhéanamh ár a thógant an tóras a dinan an tréin. Nis, gan áras ní féidir ling an som seo a dhealú, chacha mé dul sa tóir uair a chlig an sa, seasca nómat in éon uair a chlig. Mar sin, teigam mí dé sin go bhfuil seasca cúig nóméid san omláin, cúig lúda a náid sin a cúig, sé lúda a chúig sin a héan, agus a héan lúda a héan sin a náid. Mar sin, difríocht do chuig nóméid déag atá idir an dá hros. Sin freagra na ceiste.